o tui nangui no borok rokni langma thangnani khajan dakhukte bukhuk song ang thik o basajak norok nugui mankhana obo kiting pura obo wngkha mono longtarbili ni mono DWS habanok ni bukhakte khlaiui o kathal sora bisibai khobjak moniram kamini lukurok tui nangnani bagui rijakmani जों oro phaimani yagulo khanai mankha borokni khukti khlaiui 2022 ni jorao borokno tui nangnani bagui haste hapang government ni bukhakti khlaiui kami hamkrai rijakmani phiaba tuini mukhang kisisa nukha imang haike haino haiki philui ha phobjagui thangmani koktuma dadak sidak norokno mangphili phunuknai baksa lukurok जोंनो hini manano salbrumno obo hairok phunuklai mani no जोंनो sajaga nango जों hingkangkai public servant lukurok ringkhangkai kubui a kubui no angle phunugui no thangnai khapang dakte buksong phadi जों songlainai tangui tini जोंनो ringna nangkha जों dadak sidak जों khonalainai ange ringmani klai khama manorok bo tui chung 2023 tui maimo bobrok pai lekhuina pai thangmon porio bo kuwe ha bai thanga imangde ge bai thangmon porio ke chungno te kheriya nmani kroi kha ye sayang bawe chung marinyo babu chung tui kamiwo norok family busukka nong kamiwo busuk borok kan nukhung sulo poribar o tui norok ni asa tongmani manliya ang thanga tamong khatabo tui sagari kisa tui ke tabu ke bai khruwe kupungoi thangka tabu naire de bo tui ro borok ban ro abo hai tung tui kupai ma tongo tui khau numo tui bo se chak se chung nungpai ma tongo abo jokhon obo hamuthobjakmani yagulo norok office o thangui DWS ni habanogo thangui orni officer rok bai koklam da saka bo khakwa man yaguwa thangwe sai ha aro wai ni wai tham complain kheye ha dolga story ha erpore phaiye obo khogen chakma contractor Nepal na boda kam khlai khogen chakma no kam khlaio bung phaiye bo ne 3-4 घंटा तो अंता सो खुरे नहीं भाई खाऊ चिक खुरे नहीं भाई अब ते चालिया ये बेरावी थंका o kuwa orinkol khurui tal busuk ni yagulo hap khobjakabo khupaya gu se abo kupungpaya gu waisa khur phaika khure नहीं phaika busuk nostong kha ye khure नहीं phai mo ni poro ke o bisio khure नहीं me bo dalai malaya kai pherawe thangka bung yakar kalang thangka bo angtre खायसिमाया आं साइलेन्ट दारिङे बुंसाय थांगौ ताबुगले नरक अफिस थाङै DWS अफिस थाङै कक सामन बिसिं दैता मोनजा ताइ ठीक खलायजा या दाहि तेलाव कन्टेक्ट दानि जेसे सा दहा उत्तम त्रिपुरा बुनि जेसे सा दहा बो वाय हा पाये को थामोबा बो सरखारनि रां तो जों बिल तुइ सापायला हा त्रे खेमेया आरि सा दङ नरक ताबु आबनो तुयै तामो साना मुसो आ नरकनि तुइनि आसुक जोंजाल खाय तंमानि बिसिं तुगे आबिनि उलो उचि खायबिखा जों पारामानां जत सयरिये न बरो जों स्कांनियाबो सुक तयाबो न दंथौ त्रे जागावो काहाम के खुये ता साबन थाय स्टे के बत्ति चार कुना के खुये जोंनो दालाय खिये आरन तुइ ससाबो बरो दाबे जोंनो तुइमानो अनमा खेतो हिये उचि कागज रिपाइखा नों मो कामिन मुंगताम हनजा मनिराम पारा ब्लॉक है ब्लॉक के मनुआर दी ब्लॉक ओ DWS ऑफिस के बो जगह दिदो habla monu nin mongkhai mama नवीन्द्र khapang dakte buksong जों khanai mangkha o kamini no khoroksa chakrani khuktui kami hamkrai phaikya haste hapangni bukhakte khlai rijakha imang haike haino hai ria phano tongkhai sakhamong borokni khuktui borok sai khnarikha phiabali sole bumung kakha o kamini lukurok timankha khapangni takuktai bukhoksong o moniram kamini takhu bukhurokni kamiwo tui nungnani bagai haste hapangni bukhakte khlai kami hamkrai rohojakmani norok nugui mangkhana iko idok khursajak id klaijak obo kuwa hase oro tabuk yang pura ground obo bai thangbaijak जों khanai mangkha borokni khukte khlai oro samung khlainai hingkangkai uttam kanti tripura agency bono khlaio hono जों borokni oro kamini lukurokni khukte khanai mangkha samung tangui paye complete hinai tabuk phunubo hinai जों khanai mangkha bilboti sai paikha hanai phiaba boto samung tangai akonai bini samung pai thangka o kamini lukurok o hada wakhaknai tabuk tui nungui selangma tabuk o tui
borok manai wana laijak Moniram kami lukurok khapang takute buksong sing kubui no phunu kangkai baksasuk borok rok singno sajai nango phiaba singlai public servant singlai kubui no salbrung no phunugui thanai truk khlai sing norok no phaidi yang mangphiti sani takuno koine yang kisa phunugdi bisi busu kaka saimi a rod rok nukjakha norok naidi yango iko rod pura obo norok nugui mangkhana obo ha phiaba busuk bazani khuri klangai thangka tui daman khamaya o kamini lukorok ni asa tongmani borok sa tongmani o tuini o jagani o thaini no tui nungui langmano mo thangnani hine asalai tongmani imang haike kamawi thangka tabuk department ni bukhakti toda tong lama lampiri se tongmung no maintenance khlaijago tongo hingkangkai o tui nungnani o tui ringkol ni hingkangkai maintenance toda tong tabuk sungmung asajak tai tongmung no obo kam complete sing ya hingkangkai bahai ke bill tisai mangkha o kamni lukorokbo sungmung tabuk obono phadi sing tai baisa haino hai sing tai kisisa kwrunglainai mama norok ni bukhakti khlaiye je o kuwa khurjakpani je contractor bo samung paiye complete hine ja cyclang khana tomo borol complete hino time pu sama o borowa o bonwa bro black tv signboard tv aro sungsagoi photo buwe chol tinang thango chung para bro bu si siru ya paikha hanai cyclang khata saimo paikha hi suimo dongkha to mangkha hi sia orni to tui oro pai bai khlai nong nong sogoini jartibla na pai brokle ayango kada kaijakha kaya ko pai phoke ko para point phori ya ko bo paiye boroni pai songsati nangwe para u janjan nukla wo pai bria ni masi awa pai phori ya ko bisbusuka kha tak bai taklai ba ko 2000 bidan soba ni skang haimo bo 2022 moni takle 22 25 ke 3 বছর কাকা 3 বছর কাকা তা 3 বছর কাকা তাও ফো তুই মানি याके haste hapang ni bukhakti khlai rijak mani sing tolawo tasingo sing tolawo thangai ringkol arni tuino khosawoi pipe bekhe tuwoi o tanki no daphaina hanai tanki kha already no complete nor nugui mangkha naidi kisa mangpliti sanai takhuk kisan yang focus khadi tirmai peri tonga tirmai peri yang tai phununai yang hingkangkai oro hingkai motor asuknai machine danai nok tanki bebak no complete phiaba je jagani tui phainai tuimuk phainai abokhai phobjajak jongkar chawi thangka tabuk khurchatai kalayo jol jibon mission kereng thayo thangai nai thangkai obahaino sing adangma sia khlai samurok khlaioi agency rok yakari thangmani koktumarok khapang takute buksong khali o Moniram kami simia sing kereng ni amchai rok ni o mangphli rok nugui no tongo tabu obono rugui sanan thangkangkai jara elected hisaboi chairperson asogoi tongnai MLA MD rok ni mung bohaino hamya selchajak ma hai kalayo borokni tamu dusitong phiaba o agency rok samung borok tangbutang je haste hapangni bukhakti khlaioi kereng kamio hamkrani bagi rohojak mani tangai samungno clear khlaioi success khlai kalangya tabuk borotei manlainai already tabuk online no borone kawi thangka o kami lukurok jol jibon mission tei manai tongo hnai pheba bill boti sai paikha hnai sing koktumao khnai mangka bahai ke bill ti sai chakhana kam se completing ya pipe bo join khlaijak ya tabuk sing obo haike kereng ni mangphlirong no phunukmani yagolo hingkakai department of jora wo singno sajagya nango phiaba sing kokma thunaile kubuino no phunugui thana khabang takte bukchong thuoi simi beton chawoi corruption abo haike rang koটি taka e tiprasa sia saime ringya nei hasuk beramo tongnai borok hukbar hababai krungi tongnai borok no cheri maya bufur samung khlai thangpai bufur phai pheba bufur jani oro photo buoi samung kam complete hinei bilti sai thangka hinei जों खानाय माखा बेलेखानो वाना मासिनचा o tipra hasteni department kwbangma obo haike samung khaijakmani tangbutangrok tabo o kokno o mangphrino phunuknani thangka hangkai chini MLA MDC je amchaini tongnai borokni mungno hamyakai silchajakmani haikalayo tamsaya khaiman tongkha oro MLA MDC phiaba
kubui hingka oro department rok je corruption khlaimani abo se kubui khapang daute buksong jeng teruk tai bobo haike salbrum no jeng phunuknan bagi chaitogo norok chai ekra nai tungdi